Hello guys. Yeah, so my name is Simcard and I have something very special to tell you guys today, you know. Like you can see, I'm an Arsenal fan and Manchester City is making life unbearable for Arsenal this season. And by extension, Fulham is an Arsenal team because we have three former Arsenal players playing there. So Arsenal extension is playing Manchester City today. So I want to plead with you guys, Alex Iwobi, Bernd Leno, and very experienced Willian, to please do Arsenal a favor today by getting a draw. I'm not asking for too much. I'm not saying you guys should go and win. But if you win, that will be beautiful. But do Arsenal, your former club, your darling North London team, do us a favor by getting a point. Just one point. Just one point. Just one. I'm not asking for too much. But if you fail to give Arsenal one point, trust me, I will do something that you will not like. So do this for your former club. If you refuse to do this for your former club, I will do something for my club as a fan. You know what I'm going to do? I will go into the history, the archive of Arsenal, and I will wipe your name comot. I will wipe your name from the history of Arsenal like you never played there. Bet me, try me. True to God, if I no do am, let me say my name no be Simcard. I go run am. I go run am. So just use your mind, use your heart. Call your team aside. Let them know, say, look, this is Arsenal, my former club. Let's do something for Arsenal today. So, Bernd Leno, this is not a threat. But you have to do something for Arsenal, or I will do something for Arsenal. Yes, because I'm tired of this nonsense. Iwobi, you know your case is worse. You dey Arsenal as a child. As a child, then they groom you. They come sell you, give Everton. So if I go wipe your name, na you e go pain pass. So let today be an Iwobi's masterclass. Bernd Leno, share the goalpost, share everywhere. Share, block all. See, Willian masterclass. Make una run am for me. If una no run am for me, I go run my own for my team o. And I believe I'm speaking the minds of every Arsenal fan worldwide. So just take your time. Iwobi, no rush. You know, you get Bassey wey go support you. Wanna run am for Arsenal, run am. E get how you, Iwobi, go play reach, Arsenal fit sign you back later. Do an Arsenal masterclass. I go lobby, make dem re-sign you later. You never can tell. You understand? So do it for Arsenal. If not, I will do it for Arsenal my way. Ishawa.